Oh. Sa gheto? Vo fin in botega. Sa veto a far? Vo controlar la salata. Sì, i fasoi me par a posto. Ciao, Semo. Ciao, mona. Che spetacolo la me botegheta, varda, la salata, le verze, i limoni, le fraghe. Che spetacolo, senti che suco! Vecia, semo sicuri che to marì l'è in botega, era? Sì, sì, l'è là co la so insalata. Alora, femo. Femo! Sito pronta? Pronta. Olè! Finché so marì mete a posto la salata in botega, mi ghe porto i zuchini a casa. Ma quanto semo sito? A so mojer. Cioè, te vol dirme che lu el se alsa de note, el va in botega, controla la salata, i fenoci, le patate? Sì, lu el va in botega e varda che ghe sia tuto a posto. El ga la pasion. Beh, a parte la salata e i fenoci, go la stesa pasion. Ah, che l'è mia quela lì? Toh, zapa. Sa sito drio far? So drio vardar che giorno che riva le naranse che so che el va in botega. Anca el martedì col calzeto. Che do coioni. Giovedi come sito meso? No, giovedì no. No te pol giovedì. No, giovedì no. Sabato 3. Sabato forse poso. Femo, bon, deso fora dai ovi. Fora de là. Go parchegià la moto. E no te vede nesuno. Parché no so mia to marì, seto. Che vol poco. Auguri, auguri, auguri. Tanti auguri. Auguri a te. Scolta, invece di fare le balete con quello che hai cattato nel naso, fai un giretto su www.sitobifido.it. Puoi vedere dove faccio i spettacoli e magari contattarmi per una serata, ascoltare le repliche di Gol de Ponta, la trasmissione radiocomica della domenica mattina, scaricarti a gratis delle menadine per il cellulare, fare un giretto nel Bifido Corner Shop e comprare qualche gadget e, se vuoi, schisa me piace sulla pagina del Beppe Bifido Fan Club. Ciao vecio, metete in bola!